Muy buenos días a todos, bienvenidos de nuevo a estas tus clases de Chikun online que la Escuela Yelva transmite desde las instalaciones en Bochalema Norte de Santander, a esta hermosa ciudad, a este encuentro donde siempre son bienvenidos en la Escuela de Transformación Interior Yelva para alcanzar salud y felicidad. Hoy nuevamente vamos a tener una práctica empezando esta hermosa semana con un lunes genial, trabajando para convertir todas nuestras emociones, todas esas energías negativas en algo que nos dé bienestar, en algo que nos dé salud, porque ustedes decidieron este camino, porque ustedes decidieron de la mano de la Escuela Yelva elevar la conciencia, y elevar la conciencia significa que debemos aprender algo nuevo que nos lleve a un estado de salud y felicidad como resultados iniciales de esa elevación de la conciencia. Nosotros estamos encantados y muy complacidos de ser esos compañeros, esos guías de camino en este objetivo de todos ser sanos y felices. Y estoy muy complacida de estar con ustedes hoy compartiendo esta clase. Vamos a saludar y les cuento a qué nos vamos a dedicar el día de hoy. Chin. Chin. En unión con todos los maestros del pasado, del presente y de siempre, damos inicio a nuestra clase de Chikun en la Escuela Yelva en la mañana de hoy. En unión con ellos, saludamos. Bien. Bien, maestro. Bueno, familia, hoy vamos a hacer nuevamente, sé que han estado trabajando los movimientos del Chikun básico de la salud. Recordarles que Chikun es atrapar o trabajar con la energía. Cada movimiento les permite atrapar la energía con la respiración inicialmente y el movimiento direccionarla al órgano que le va a ayudar a fortalecer, a sanar, a recuperar. Hoy vamos a trabajar el cuarto movimiento del Chikun básico de la salud. Sé que hay personas nuevas, otros que ya llevan bastante tiempo en nuestras clases online. Alguno de estos que llegue harto tiempo con nosotros, que nos cuente cómo se llama el cuarto movimiento del Chikun básico de la salud, que les cuente a sus compañeros. ¿Cómo se llama este cuarto movimiento? El que quiera, abra el micrófono. Maestra, buenos días. Muy se buenos llama días. Sostener el cielo. Muy bien. ¿Quién me respondió? Sabina. Sabina, hola, muy buenos días. Muy bien, Sabina, gracias. Sostener el cielo. Otra persona que recuerde o nos quiera contar hacia dónde dirigimos la energía con este movimiento. A todos a la vez, por favor. Muy buenos días, maestra, hacia el corazón. Muy bien, gracias. Corazón y grandes vasos fortalecemos o sanamos. Jennifer, gracias. Este órgano, estos grandes vasos se fortalecen o sanan con el cuarto movimiento del Chikun. Y otra persona que nos quiera recordar la emoción que transformamos. ¿Qué energía estamos transformando? Buenos días, maestra. Buenos días. Buenos días. La euforia. La euforia, muy bien, exacto, genial. Estamos muy comprometidos, eso lo veo muy bien, porque todos debemos ya, de cierta manera, llevemos o no un tiempo practicando, ser cada vez más conscientes de lo que queremos hacer y lograr con esta práctica. Chikun es una técnica de modificación de la conducta. Chikun es una técnica ancestral oriental de miles de años y está fielmente comprobado los efectos de esta técnica. Lo que pasa es que toca practicarla y toca ser consciente de lo que quiero hacer. Hoy vamos a trabajar el cuarto movimiento con el sonido de la salud y quiero recordarles qué significa entonces sostener el cielo. Porque todo en Chikun tiene una intención y tiene un significado, tanto físico como espiritual. Sostener el cielo es aquello que he venido consiguiendo con el trabajo de los tres movimientos antes, que es que quería felicidad, un estado de mente tranquilo, que no, a mí ya ni la rabia ni nada me genera ningún malestar, ay, qué delicia, ese estado de la mente que no puede sufrir el cielo, lo voy a sostener. Eso es lo que vamos a lograr con este movimiento, ¿verdad? Y vamos a direccionarlo con el movimiento hacia nuestro corazón y grandes vasos. ¿Por qué? Porque el cielo, ese estado de la mente, se logra con un corazón calmo, con un corazón
el cual no está queriendo ganar, competir. No, un corazón que simplemente recibe y da, como hace su trabajo físico. Él recibe todo lo que le llega a sus aurículas y luego manda nuevamente por los vasos todo lo que le entregan. No se queda con nada, no está compitiendo con nadie. Mejor dicho, él es nuestro jefe, porque donde le pare, ¿qué pasa? ¿Cierto? Todos queremos seguir con ese corazoncito bonito, pero ¿sí pensamos en nuestro corazón de vez en cuando? ¿Sí pensamos cómo lo estoy fortaleciendo, cómo lo estoy sanando si está enfermo? ¿O vivo compitiendo? Pongámonos a reflexionar cuántas veces en el día o desde cuándo nosotros tenemos conductas competitivas, que es lo que nos va a llevar al final a tener euforia, esa emoción de una celebración desmedida por haber ganado algo, un logro, pero realmente estoy celebrando la pérdida o la derrota de otro. Eso se llama competir. Desde pequeños competimos por el amor de papá y mamá, por ser el mejor hijo, el que a mí sí me dan. En el colegio, cuadros de reconocimiento, primer lugar, y el otro por allá en el último sintiéndose. En el trabajo, mire, yo gano más. Mi carro está recién comprado. Tengo un carro último modelo vea. ¿Y el otro? ¿En qué anda? Si acaso viene en cicla. Estoy compitiendo todo el tiempo. Estoy compitiendo también en el trabajo espiritual, queriendo tener reconocimiento del maestro. Mire, yo sí voy avanzando más que los otros. Tenemos una conducta competitiva muy frecuente en nuestra vida cotidiana y debemos darnos cuenta porque eso nos va a llevar a euforia y la euforia daña nuestro corazón físico y espiritual. Tenemos que ser capaces de compartir y cooperar. Tenemos que transformar esa emoción y este movimiento es para eso. Se los recuerdo y se los quiero ser en eso muy incisiva porque es un diario vivir y no es esto media hora de práctica, es un diario vivir. Que ustedes salgan a sus días con otra conducta, con otra forma de responder, con otra actitud para que sus vidas realmente se transformen. Entonces, sostener el cielo, energía dirigiéndose hacia el corazón y grandes vasos y transformando la euforia. ¿Qué afecta al corazón entonces? La euforia. ¿Y qué enfermedades se pueden curar o sanar? O simplemente evitar también. La tensión alta, los problemas cardíacos de infartos, arritmias, las estrecheces de los vasos, los problemas en las aurículas, los ventrículos, todas estas lesiones que son frecuentes para nosotros, las arritmias, el corazón insuficiente, todo esto vamos a ser capaces de transformar esos efectos de esa energía que está desequilibrada de la euforia hacia realmente todos cooperar, todos ser uno solo, todos llegar a ese estado de la mente, a ese cielo. Este movimiento se los voy a recordar con el sonido de la salud que hoy vamos a practicar. El movimiento en posición de Uchi empieza con las palmas de las manos al nivel de las ingles mirando hacia arriba. Y este movimiento también tiene un mensaje espiritual muy hermoso que vamos a describir ahora mientras lo hacemos. Las palmas están acá arriba como si yo fuera a recoger algo. Eso que voy a recoger es el sufrimiento del mundo. Vamos a llevar, inhalando por las 6 puertas, a nuestro corazón. Y aquí en el corazón lo voy a entregar, formando una bandeja hacia arriba, hacia el cielo, hacia donde están esos guías que nos pueden transformar ese sufrimiento. Vuelvo e inhalo con las palmas hacia abajo y recibiendo esas bendiciones, esa guía, las llevo a mi corazón. Primero las entrego en mí, las integro a mí y luego las entrego a todos. ¿Qué es el sufrimiento? Algo que ignoro. Alguien ignora algo y no sabe nada mejor que hacer y por eso le queda como feo la actitud. Luego eso yo lo entiendo, lo llevo a mi corazón, misericordia, lo entiendo y veo el sufrimiento, pero no sé cómo hacerlo, entonces lo llevo a esos seres, a esos guías y recibo esa guía, esa información de luz, de amor y siendo compasivo me puedo hacer cargo de ese sufrimiento del otro, entregándole esa bendición
esa información que lo lleva a salir de esa ignorancia. Y entonces vemos cómo este movimiento me lleva a ser misericordia, a darme cuenta del sufrimiento, pero también compasivo, a querer ayudar al otro a salir de ese sufrimiento, sacándolo de la ignorancia, mostrándole que él no es eso, que él como yo somos hijos de Dios y del amor. Sostener el cielo tiene un hermoso sonido de la salud, 2 vocales. Inhalamos por las 6 puertas, en el pecho, au. Volvemos a inhalar por las 6 puertas y en el pecho exhalamos, au. Sonido de la salud para trabajar el 4.º movimiento del Qigong básico. Muy bien, entonces vamos a empezar nuestra práctica con un delicioso calentamiento, luego respiración y hacemos el 4.º movimiento. Posición de Wuxi. Vamos a decir que sí a la salud, a la felicidad. Sí, amplio. Queriendo tocar con el mentón el pecho y con la parte posterior de la cabeza la espalda. Eso. Que se nos note que queremos ser sanos y felices. Que queremos practicar algo nuevo para obtener otro resultado. Diciendo que no, le digo que no a todo lo que se oponga a esto que yo he decidido ser, sano y feliz. Entonces no a la competencia, no a la euforia, no a la necesidad de reconocimiento, no. Laterales. Vamos a intentar llevar la oreja al hombro, reconociendo nuestra ignorancia. Desconocemos esa información, no tengo mucha idea cómo hacerlo. Entonces, le doy el lenguaje a la mente de que debo buscar información, hagamos círculos a la izquierda con la cabeza, bien amplios. Revisen bien, están buscando. Amplio el movimiento, un círculo, roten la cabeza hacia la izquierda, ahora hacia la derecha. Eso, genial. Estamos buscando cómo es que ser sanos y felices. Ah, qué bien, ya encontramos una escuela, encontramos un maestro. Ahora, hombros arriba, intenten llevar ahora los hombros a las orejas. Porque después de haber encontrado eso, ay, ¿cuántas veces practico y no me sale? Bueno, si no me sale, hacemos como chinos malcriados. Ah, ¿y qué me importa? Vuelvo y lo hago. Eso es un intento diario. Vuelvo y lo hago, me doy otra oportunidad. Suelto el látigo. Suéltese. Misericordias, compasivos, con ustedes mismos para poder serlo con otros. Ahora hombros adelante y atrás, adelante y atrás. Cuando hay un aparente error, algo que no me quedó como yo quería, ¿qué hago? ¿Me enconcho o me abro a una nueva oportunidad? Porque el error es la demostración de que estoy intentando, aprendiendo, haciendo algo diferente. Entonces no es punible, no es condenable, es simplemente plausible. ¡Qué chévere! Intentaste algo nuevo, no te quedaste en la zona de confort. ¡Ah! ¡Qué maravilla! Hombros atrás, círculos hacia atrás. Vamos a rotar esos hombros, soltando esas cargas autoimpuestas, ese pasado. ¡Ay! Suéltenlo. Ya no lo necesitan llevar más. Vamos ligeros para que nos rinda. Eso, hacia adelante. Ahora soltemos el futuro. Las expectativas. Vamos. Cada uno lo puede hacer como puede. No esperen que el otro haga tal cual. Porque se van a frustrar y van a abandonarse a sí mismos. ¿No? Acepto. Vamos a rotar los brazos hacia arriba. Eso. Intentando que las palmas se encuentren por lo más alto encima de la cabeza.
Y los brazos bien estirados. Bien arriba eso. Vamos a volar. Vamos a sentir que es la libertad. Después de haberme hecho cargo, de salir de la ignorancia, de aprender algo nuevo. Para atrás. Porque volar es en todas direcciones. Eso. ¡Qué delicia! ¿Cómo sabe de rico la salud? Ahora un brazo para adelante y otro para atrás. Cordinol, vamos a integrar estos hemisferios cerebrales. Necesitamos la creatividad y la razón juntas. Hay unos que todavía nadan bastante. Quieren piscina. Vamos, coordinen, integren. Uno para adelante, otro para atrás. Cambio. El que iba para adelante ahora va para atrás. Es muy importante estos movimientos de calistenia. Si no los han todavía logrado hacer bien, practiquen más durante el día. Muy bien, una palma frente a la otra, frente al pecho. Vamos a rotar el tronco. Intentando llevar las manos hacia atrás, como si quisieran verse la espalda. Exprimiéndose, sacándose el juguito. Exprimiendo esos líquidos acumulados que nos hacen sentir rígidos y adoloridos. Vamos. Muy bien, laterales. Deslizando la mano por la costura del pantalón. Intenten llegar hasta el tobillo, lado a lado. No inclinen el tronco hacia adelante, sino hacia los lados. Lo que más pueden. Muy bien, círculos con la cadera. Ahora primero hacia la izquierda. Amplios, el tronco quieto. Y siento mi cadera. Cada vez más flexible. Eso, recuerden que esta articulación es la más importante del cuerpo. Es el centro del equilibrio, de la felicidad. Vamos. Círculos amplios. ¡Qué delicia! A la derecha. Círculos amplios. Regulando nuestros ritmos. Que caminar y masticar chicle no se nos enrede. ¡Vamos! Eso. Para que no tengamos dos izquierdas. Eso, muy bien. Vamos a flejar rodillas. Con el tronco lo más recto que pueda. Nos agachamos el tronco. Bajo rodilla. Doblo rodilla, perdón, y bajo la cola. Eso. Bajo, humildad. Aceptar exactamente lo que se es. Muy bien. Punta de pies, talones. Punta de pies, talones. Excelsos pero en equilibrio. Punta de pies, talones. Muy bien. Podemos movernos un poco, recuperar el aliento, para prepararnos ahora al trabajo energético, atrapando la energía con la respiración por las 6 puertas y direccionándola después con el movimiento hacia el corazón y grandes vasos. Enfóquense en esa dirección y sepan y recuerden que están transformando la euforia. Posición de Ushi, ojos cerrados. Vamos a respirar por las 6 puertas. Inhalo, expando el abdomen, contraigo el ano y sonrío. Visualizo los 6 chorros de luz blanca dirigiéndose al tantien inferior. Al exhalar quito la sonrisa, relajo el ano, excavo el abdomen.
Inhalo por las 6 puertas. Visualizo la luz blanca ingresando por la coronilla, Huijin, palmas de manos y plantas de pies dirigiéndose al Tantien inferior. Exhalo quitando la sonrisa, relajando el ano, excavando el abdomen. Los 2 tiempos, inhalación y exhalación de igual duración. Inhalo. Verifico que veo la luz blanca. Si no la puedo ver, la pienso. Así estará ocurriendo. El pensamiento gobierna a la energía. Exhalen quitando la sonrisa, relajando el ano, excavando el abdomen. Respiración por las 6 puertas. Es la respiración energética mayor que el ser humano puede alcanzar. Visualizar la luz blanca es como fotones, paquetes de luz blanca, como fotones de energía, que nuestras células, que nuestro cuerpo significan como células pluripotenciales, capaces de transformar esa energía en sustancias incluso que aún no ha descubierto la ciencia, o en aquellas que estoy necesitando para mi momento. Con esta respiración estoy también multiplicando la capacidad de la célula de producir energía hasta 7 veces más. Y con esa energía sanar, recuperar los órganos, adelgazar, rejuvenecer. Y si en la parte física ya hay algo de mejoría, también exacerbar habilidades mentales. Inhalo, expando el abdomen, contraigo el ano, sonrío, visualizo los 6 chorros de luz blanca. Exhalo, quitando la sonrisa, relajando el ano, excavando el abdomen. Sean conscientes de todos los elementos, tanto en la inspiración como en la exhalación. Sientan su respiración. Sientan la energía fluir por las puertas, ingresar y por los canales. Vamos ahora a dirigir la energía con el movimiento. Vamos a prepararnos al 4º movimiento del Qigong básico de la salud, sostener el cielo. Palmas de las manos mirando hacia arriba a nivel de las ingles, en posición de Wuxi. Podemos comenzar. Inhalo por las 6 puertas. Subo mis palmas de las manos hasta el pecho. Allí empiezo a exhalar, formando una bandeja. Y entregando arriba. Vuelvo a inhalar con las palmas hacia abajo. Por las 6 puertas, llevando mis palmas ahora al pecho. Y en el pecho empiezo a exhalar. Quitando la sonrisa, relajando el ano, excavando el abdomen. Volvemos a inhalar por las 6 puertas. En el pecho empiezo a exhalar, proyectando las manos hacia afuera y formando una bandeja para sostener el cielo. Palmas hacia abajo, vuelvo a inhalar. Por las 6 puertas. Y en el pecho, exhalo. Una vez más, inhalo por las 6 puertas. Recuerden, estamos llevando todo ese sufrimiento acá al corazón, y acá en nuestro corazón lo proyectamos y los llevamos al cielo, a recibir esas bendiciones, esa guía de amor. Vuelvo a inhalar, me traigo todas esas bendiciones
y las dejo en mí y la entrego a los demás. Todos creciendo, evolucionando en amor. A partir de este movimiento vamos a hacer el sonido de la salud. Inhalo por las 6 puertas y al exhalar, inhalo por las 6 puertas. Inhalo por las 6 puertas, traigo las bendiciones al pecho, al corazón. Respiren, acompasen el movimiento con la respiración. No dejen de visualizar los 6 chorros de luz blanca. Respiración por las 6 puertas. Sostener el cielo. Último movimiento. Mantengo la respiración por las 6 puertas en posición de Ushi. Verifico que estoy visualizando los 6 chorros de luz blanca. Siento la energía fluir. Siento fortalecido mi corazón, mis grandes vasos. Siento la paz, la dicha y el gozo de compartir. Y conscientes de que hemos atrapado gran cantidad de energía, vamos a activarla flotando vigorosamente en nuestras manos. Frotemos las manos vigorosamente y llevemos nuestras palmas a los ojos. E inhalemos sonreídos, agradecidos de tener la energía literalmente al alcance de nuestras manos, fortaleciendo nuestra visión, estos hermosos órganos de los sentidos, de los ojos,
y a través de ellos penetrando a nuestro cerebro para fortalecer nuestro entendimiento, nuestra capacidad de entender, aprender y retener. Otra vez, frotemos nuestras manos, activen la energía y llévenla ahora a sus riñones, con alegría, con una sonrisa en su rostro, agradecidos con estos órganos de filtración, de limpieza. Entréguenle esa energía a esos órganos maravillosos, donde también está el chi ancestral, el chi heredado, o lo que la ciencia llama la genética, esa que determina cuántos años vamos a vivir y de qué manera. Una vez más, frotemos nuestras manos y ahora escojan un órgano que sientan débil o enfermo o que quieran fortalecer y pongan sus manos allí, entregándole con alegría la energía a este órgano, con gratitud. Y otra vez, activemos la energía. Y ahora hagámonos un masaje generoso en el cuero cabelludo. Apliquémonos un champú y bálsamo de chi para que tengamos ideas más suaves, pensamientos más amorosos. Activemos esta circulación craneal tan abundante. Masajeemos ahora nuestra frente y las sienes. Bien masajeaditos, con generosidad. Recuerden que el rostro es área de reflexología. Estamos activando puntos energéticos de órganos internos. Masajeen las órbitas de los ojos, la nariz y los pómulos. Bien masajeados, órbitas de los labios y los cachetes. Dibujen y moldeen ese nuevo rostro con el que hoy quieren recibir a todos y a todas, la mandíbula y el mentón, con el que quieren vivir hoy un rostro suave, amoroso, generoso. Masajeen ahora sus pabellones auriculares, todo el pabellón auricular, cada huequito, cada cartílago, cada circunvolución, incluyendo el lóbulo de la oreja. Y a medida que van terminando, lentamente, pueden abrir sus ojos y recuperar su movilidad. Muy bien, familia. Si hay algún comentario, pregunta. Mientras tanto les cuento, tenemos ahora a principio de mayo nuestro taller de salud visual. 1, 2 y 3 de mayo. Si no la ve, puede venir para verla mejor. 5, 6 y 7 también tendremos oportunidad. Para los primeros 3 días ya no tenemos cupos, pero para el 5, 6 y 7 todavía hay oportunidad. También tenemos nuestras visitas y nuestros viajes a otras ciudades. Pronto estaremos en Neiva, Río Negro, Bucaramanga, Barranquilla y este fin de semana en Cali. Apúntense si todavía no han tenido su cupo para consultas con los ángeles, para Reiki. Estamos dirigiéndonos a todas las ciudades que más podamos para entregar toda esta información de salud y bienestar para ustedes. Que si por favor le confirmas las vocales es AU. AU, ¿sí? AU. Esas son las vocales del sonido de la salud de sostener el cielo. Muy bien, entonces vamos a despedir la clase el día de hoy. Shin. Chin. En unión con todos los maestros del pasado, del presente y de siempre, damos las gracias y por finalizada nuestra práctica de Qigong en la Escuela Yerba en la mañana de hoy. En unión con ellos,
saludamos. Saludamos. Diana, Diana. hermoso día, que lo disfruten. Chao, chao, bendiciones.